In this video, I'm gonna tell you about how to say super sweet, so sour, crazy salty, super damn bitter. So these all have its own word to describe and make it, super. Instead of just using the word very, we use another word, and here we're gonna learn together. For example, the word sweet, หวาน salty เค็ม เปรี้ยว sour and bitter is ขม This phrase has its own superlative, so you will not just say โอ้หวานมาก yeah, you can say it, but it's not so Thai, and it doesn't really bring out the oh so sweet kind of feeling. In order to say so sweet, you would say หวานเจี๊ยบ น้ำผึ้งขวดนี้หวานเจี๊ยบ This bottle of honey หวานเจี๊ยบเลย so sweet. For salty เค็ม เค็มปีเค็มปีเลย เกลือ เค็มปีเลย To say sour เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวจี๊ด ส้มลูกนี้ เปรี้ยวจี๊ดเลย This orange is so sour. And for bitter ขม ขม ช็อกโกแลต ขมปี ขมปี so เข้ม also use ปี ขม also use ปี so full word that you have to maintain here is หวานเจี๊ยบ เค็มปี เปรี้ยวจี๊ด ขมปี Very good.